yn heini neidio lan y lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffitsin, fy helpu i dyfu'n iach a chlin. Bwyta ffrwythau ac y siaili ac yfad tipyn o laeth, brecwast cinio a swper sy'n fy nghadw i yn iach. Bod yn heini neidio lan y lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffitsin, fy helpu i dyfu'n iach a chlin. Chwarae rygbi rownderi, chwaraeon o bob math, beicio nofio dawnsio sy'n fy nghadw i yn iach. Bod yn heini neidio lan y lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffitsin, fy helpu i dyfu, fy helpu i dyfu, fy helpu i dyfu'n iach a chlil. Bod yn heini neidio lan y lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffitsin, fy helpu i dyfu'n iach a chlin. Bwyta ffrwythau ac y siaili ac yfad tipyn o laeth, brecwast cinio a swper sy'n fy nghadw i yn iach. Bod yn heini neidio lan y lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffitsin, fy helpu i dyfu'n iach a chlin. Chwarae rygbi rownderi, chwaraeon o bob math, beicio nofio dawnsio sy'n fy nghadw i yn iach. Bod yn heini neidio lan y lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffitsin, fy helpu i dyfu, fy helpu i dyfu, fy helpu i dyfu'n iach a chlil. Bod yn heini neidio lan y lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffitsin, fy helpu i dyfu'n iach a chlin. Bwyta ffrwythau ac y siaili ac yfad tipyn o laeth, brecwast cinio a swper sy'n fy nghadw i yn iach. Bod yn heini neidio lan y lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffitsin, fy helpu i dyfu'n iach a chlin. Chwarae rygbi rownderi, chwaraeon o bob math, beicio nofio dawnsio sy'n fy nghadw i yn iach. Bod yn heini neidio lan y lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffitsin, fy helpu i dyfu, fy helpu i dyfu, fy helpu i dyfu'n iach a chlil. Bod yn heini neidio lan y lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffitsin, fy helpu i dyfu'n iach a chlin.
Bwyta ffrwythau ac y siaili ac y fan tipyn o laeth. Brecwast cinio a swper sy'n fy nghadw i yn iach. Bod yn hein i neidio lan a lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n fy helpu i dyfu'n iach a chrin. Chwarae rygbi ro'n deri, chwaraeon o bob math. Beicio nofio dawnsio sy'n fy nghadw i yn iach. Bod yn hein i neidio lan a lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n fy helpu i dyfu, fy helpu i dyfu, fy helpu i dyfu'n iach a chri. Bod yn hein i neidio lan a lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n fy helpu i dyfu'n iach a chrin. Bwyta ffrwythau ac y siaili ac y fan tipyn o laeth. Brecwast cinio a swper sy'n fy nghadw i yn iach. Bod yn hein i neidio lan a lawr,